Omodarekta bw'ekeombe kia Nema korwa ase ekaunti ya Nyamira ase erieta Fredrick Nambisia nigo anyare koba gakoboria Abakenya kogenderera kobwatia amachiko aria abekire nekeombe eke kia Nema erio konyara koba bakorinda nonya nobogima bwabo. Anene mono Nambisia nigo anyare koba gagokwanera amasakara aya abeire gagotumeka ase okoimokia chindagera chi'omorero atanyare koba goteba nigo amasakara aywo agochangia gose abwate ribaga rinene ase okoreta amarwaire ase emebere. Omoriki oito Fatgard Gesemba nigo atwarire noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Omodarekta bw'ekeombe kia Nema ime y'ekaunti ya Nyamira Fredrick Nambisia mokureire omonyamira aitange nobotumeki bw'amasakara ayio atuguteretwe are amo nenserekari omwaka bwe chilifu bibere na ikomi na isano na ibere anene ase okobogoreria endagera ya morero buna nigo obochenu bwa mwanyabanto botari koba obuya. Tuache kutumia zile makaratasi zenye zilikuwa banned 2017. Nimeziona hapa town bado ziko, kuna watu kadhaa bado wanazitumia. Ningependa kuwahisi, kuwahimiza tafadhali mwache kutumia zile makaratasi because ziko na madhara. Hiyo environment iko divided. Jaribu kuwasha hiyo karatasi inawaka kama iko na petroli. It means it is made up of petrochemical materials. Akikuwekea chips ama kitu moto ina diffuse into hiyo chakula. Ukikula utakuwa na madhara baadaye, utakuja kujua baadaye that hii kitu ndo iko na effects. Ensemo yaye omocounty commissioner o Nyamira Erastus Mbui obasoroire omonyamira korenda amasingira nonye korwa ase chinka chiabo goetera ase okoyebeka eubi amo eria ekorwa mogondo erio bayetumie ase okoroisia obwoyo obwo boragere rigesa riabo gokina. Ni himizo kuu ambalo serikali inafanya tuweze kuwajibika. Kama tutachukua hatua, kila mtu kuweza kupanga vile ambavyo atashughulikia taka yenye inatoka kwake. Katika ile mahali unakaa, unaweza kuwa na pit ama tank ambayo unaweka ili wakati gari hilo linapita linaokota kabla haijachafua, ama iwe unaitengeneza inakuwa mbolea pale kwako. Kama haiwezi kuoza, unaiweka katika hali ambayo unaweza kuipeana wale, wa, wale wanazoa hiyo taka ikiwa haijachafua kwingineko. Kobwatekana nayaiga bamosabire omonyamira korenda obochenu nonye na ekero bare ase chichiro erio kobeka eubi ase ebwenerete. Ukiangalia masoko zetu huwa inarushwa kila mahali. Ningependa kusema kwamba usafi unaanza na mimi, usafi inaanza na wewe, ili tusaidiane. Jambo la mwisho ni kwamba katika masoko yetu kuna mapipa tumeweka, kuna mapipa zimewekwa strategically. Tafadhali tupeleke hiyo uchafu katika hizo mapipa. Inkoripotera Getembe korwa ase ewodi eye iga ya township eye egotoka ime ya ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira, Inche Fatgad Isemba.